Primeiru-Ministru rekoñese prosesu dada Greater Sunrise mai Timor-Leste la fasil. Foin lalais ne'e Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, deklara produsaun kampu Bayu-Undan ne'ebé durante ne'e fó reseita ba Timor-Leste hodi sustenta mákina Estadu para ona. Nune'e governu presiza buka alternativu seluk ne'ebé bele fó reseita, inklui dada Greater Sunrise mai Timor-Leste, tanba ne'e sei fó retornu ne'ebé di'ak ba Estadu. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão rekoñese prosesu dada Greater Sunrise mai Timor-Leste la fasil, maske finaliza ona estudu. Problema Greater Sunrise ne'e mak la'o hela, la'o hela. Tanba iha negosiasoens kuandu hanesan ne'e, apá lagi, amá lagi ho Austrália. Entaun ne'e naruk, naruk. Primeira de fronteira ita mate, mate hela, úniku país do mundo ne'ebé rekoñese integrasaun, fahe ita-nia fronteira ho Indonézia. Ita ukun an tiha, dehan ita atu ko'alia, dehan lae, lae, lae. Antes de restaurasaun 2002, fulan rua ka tolu antes, sira sai tiha husi UNCLOS para ita labele lori sira ba tribunál. Ne'ebé, problema ne'e hanoin katak buat ne'e ita-nia rai ita atu deside. Problema hanesan ne'e ita hein, se ó iha esperansa kona-ba buat ne'e nusá, lalika ta'uk ba nafatin. Ita labele hanoin katak ita hakarak ida-ne'e, ita hahú ida-ne'e, aban ne'e mosu ona. Ida-ne'e asbun. Antes ne'e mós governu asina akordu ho empreza internasionál Stemtech husi nasaun Suisa atu halo dezeñu ba kadoras Bayu-Undan mai Timor-Leste. Iha akordu ne'e, empreza husi Suisa ne'e sei servisu hamutuk ho empreza estatál Timor Gap hodi dezenvolve kadoras Bayu-Undan mai Timor-Leste. Iha akordu ne'e mós partisipasaun empreza estatál Timor Gap 70% no empreza husi Suisa ne'e 30%. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.